Aspecto alargado y cresta roja confundieron a los primeros marinos, quienes pensaban que se encontraban ante la presencia de dragones marinos cuando veían a esta impresionante especie. Hasta el día de hoy aún no se conocía con exactitud la forma en que vivía este ejemplar, porque la mayoría de las especies eran visibles hasta que el mar los expulsaba hacia la arena. Hasta que por fin se obtuvo este extraordinario video que nos muestra a esta especie en su hábitat natural.